L'axolote a une capacité de régénération incroyable. Il peut régénérer non seulement des membres, mais aussi des parties plus complexes comme le cerveau, la colonne vertébrale et même des parties du cœur. C'est l'un des rares animaux capables de régénérer autant de parties différentes de son corps. Leur capacité de régénération en fait des modèles de recherche précieux dans les domaines de la biologie régénérative et du génie tissulaire. Les scientifiques étudient leur biologie pour comprendre comment stimuler la régénération chez d'autres espèces, y compris les humains. Si vous aussi vous aimez vous instruire, vous pouvez vous abonner pour continuer à explorer, à apprendre et à être inspiré par les merveilles de la nature et les découvertes passionnantes de la science.